Tam sim no peb tab tom ci na, dab rhuv li no xwb na. Ntxim qab kawg nkaus li na. No na, peb yuav mus saib rab no thiab zoo cas na. Kub tiag tiag. Muab los kuv mus noj ntsaum tsis nrag hauv. Tus no mas yog tus nyob pab cai ntawm qhov cub no tsis tawm kiag na. Nquag tshaj plaws, nquag noj kawg, nquag ci kawg, tab sis nquag noj. Peb tuaj noj tom hav zoov os, ci pawg lug li no xwb na. Lawv thiaj xav tuaj noj yom.